Nkwanangeria ogontebia? Inche omanyete nakorangeria tokwane buna abanto abanene. Nabo tokona gokora ebinto ebi togokora iga, inche omonto ng'anchete nkemonto. Naende ndengereti ng'a agache enyomba, inche monyuome, naende omanyete buna ore iga aye nabo tokona gokora ebinto ebi tingokonyuoma naende nomanyete bo. Bono ekero togonkonya nonye na esike goaka twame enyomba, nonye mbinto togosibia. Ntwarakora korora ebinto ebi nonye na akabansu nonye karabwo kaerire. Bono igo ntagete amo to- to muna ko tona ko korama kemonto omo naende totige koumerana igo bono, ntagete inche ndigie amang'a egento ngokora buya iga ntagete ndigie akapikipiki korwa PMG Holdings, erafani iga ng'a ndie amatobe ma kabere gatato, nyore chibesa, ng'agache enyomba. Bono naki nare gogotebia ng'a totige intwe koumerana bono. Gwakorire gokwana? Mbwati bono gochia emete ime aa. Inchuo yaa. Kemunto, amang'ana aria ndero, Mang'ana ndero are, osoro na bosibori, emete ime bare bono iga, bagosamorana Osoro inche na- nkworokia aye toende, Mbwatoke. toende nkworokia. Iga abwo, iga abwo, eh, singerera abwo abwo eh. Ah, ah, tari, ah, iga abwo, iga abwo abwo ase obwate. Gose tumia egechara, eh, eh abwo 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 abwo, eh. Gaki nabo abanto bakoigwera iga gaki, ai mwana gaki mwana gaki abwo beka egechara. Osoro. Igoro, igoro ateng'eria.